wine well horse lapen tangka lapen arusu beisa kampen nak tum hanang paklupri w ke thom a nak tum hanang paklupri kopilo lake well po sapen ni nak tum hanang moidet pen nak tum leader arusu pen nak moidet di nak tum lapen ke thom bangke hor pen nak moi lap nak tum munit tum han la BJP tum ta rong rup kidam ke son thom vet ti moi ke là son thom là WW pen son thom bom ben si ke moi kopilo pulong te rong asu hamai no muni de tum han hor pen moi det la pen leader chan fu atum han bangke arusu pen moi det 19 loken te leader satu wan ane arusu pen okun nan ne Guwahati Silong la pen lahi arisort along ko marabunit tum pusaki do munit tum subang arusu chuan wan mat kalang ho lapen akaprek as ang bong alidas tum panlang lu pulo te usapen dak nang moy lata ke only building lapen Fortuner lapen Scorpio bu chinam nang jia puisa kali lapu suri sinang warlock haru ponang warlock amat se hala nang warlock ti tiamat abedo ko